Лемкы оповідали концурійкы, Лемкы тіж і творили загадкы. Я ту мам такых пару, пробачте, же буду читал. І хто одповість, то достане надгороду. На єдным дереві єст 12 конарів, на кажды конары по штыри гнізда, а в каждым гнізді по сім яєц. Што то єст? Хто быв першый? По нагороду. Прошу по нагороду лизака. Ін, квачаный огін. О, правидово! По лизака. Попід стріхы білы міхы. Што? Нож, попід стріхы білы міхы. Но, ніхто не згадне. Зубы в ґамбі. Приходить, слуга звідує ся такого фабриканта: „Де ваша жена?“ „А пішла на два місяці до купелі.“ „Ой, та ваша жена мусить быти барз брудна.“ Муж такый уж хворый лежить на постели і повідать до жены: „Знаш што? Як вмру, та ты воз собі того Грица за потоком.“ А она повідать: „Знаш што, я уж так давно о тым думам.“ Прилітує якысь до аптекы і повідать: „Пані магістер, дайте даякой отровы трутизны.“ „А рецепту мате?“ „Ні, але мам фотоґрафію тещовой.“ Приходить старшый чоловік до докторія і повідать: „Поможте мі дашто, бо уж не чую праві ніч, не чую, як кашлю.“ Доктор штоси му написав і повідать: „Тераз буду ліпше чув.“ „Ні, будете голосніше кашлати.“ Єден такый задоволеный вертать і повідать, же быв у докторія. „А де?“ „В зубаря, дентисты.“ „І што, вырвав ти зуб?“ „Ні, дома го не было.“ Мама повідать до дітины, до сынка: „Сыну, бочан ти принюс сестричку. Хцеш єй видіти?“ „Сестричку ні, але бочана.“ А зас мама повідать, сынок ся звідує мамы: „А де ты тоту сестричку взяла?“ „А нашла єм єй в капущі.“ А тот сынок повідать: „Та не циганте, мамо, бо в грудни капуста не росне.“ Єден вкрав таку цистерну спиритусу. І ся звідує, што зробив, а він повідать: „Продав.“ „А што зробив з грошами?“ А повідать: „Пропив.“ Пришли двоє до священника замавяти шлюб. Но і священник хотів знати троха, ци орієнтують ся в реліґії. Но і ся звідує, кілько буде осіб Божых в Святій Тройци. А молодый повідать: „Так знате, так, отче, Зо 100, але то разом з музыкантами. Єдна оповідат другій, же єй муж по шлюбі, два рокы по шлюбі вмер, а то та друга повє: „Ой, та хоть ся не мучив, бідачыско.“ Жена іде на урлоп. І муж їй повідат: „Знаш што, як ідеш на тот урлоп, та жебыш ми была вірна, присягни, же ми будеш вірна.“ А он: „Ба, на такы глупоты не буду присягават.“ Двох хлопів ся зустріло і критикуют якысу там жену. Же така, же сяка. А єден повідат: „Ми ся єдно в ній подобат.“ А што таке? Же не єст мойом женом. Такый малый хлопець ся звідує свого діда: „Діду, вы мате зубы?“ „Ні, не мам.“ „Та потримайте ми оріхы.“ Наразі дякую, бо ту іде програма далі. Дякуєме красні пану Ваньови Дзябикови. І дальше просиме охочых до конкурсу Лемкы давно і гнеска.